الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين بذلوا قصارى جهودهم في نشر الملة البيضاء وإحياء الدين المتين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفطر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taalar hukum loi fura Ruáingga koumor muúntu diyan ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila añárar bahádur komandar báiyain ókkol ar Mog bagir loiyóre larái gorédde faitar sáñti ókkol loiyóre añí muhátib. Onora Arkanor mazé Allar din edde Ruáinggar zominoré basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya noóibo. Ar onorár mehénnot iínoré Arkanor tarikor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibo. Ar onora Allar hañsé azim mortaba wala, ziyánoré moutor baade tuáñra dekíba. Ar onora incáalla yiáno dekíba, korib woktór mazé Arkanottún Mog bagín hondilla dágoi, ar Arkan yián añárar hátor mazé aizagói. Alhamdulillah, e soledde fura zargói de mac íba Septemboror mazé onora sówa larái goijjó, ar cót cót Mog bagiré jahannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhanahu wa taalar cúkuriya baade onorár házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onora sámneyó Mog bagir loiyóre endilla gorí larái goríba de, e Mog bagín honó hálotor mazé Arkanor mazé tái nofaré, Arkanottú dáiyore zagói foré. Yar baade añárar torfótti cúhada ókkolore házar házar salam. Ze cúhada ókkole Allar dinolla, Ruáingga koumor hókolla nizor adoijja zan kurban gorí di félaiye. Cúhadar maa-baf, bou fuain, onora fúni roiyó. Onorár fuain ar onorár zamai ókkol zetará Arkanor mazé cóhid ór, itarálla bóliyoré Allah subhanahu wa taala ar Allar nobiye jonnotoré wajib gorí diye, ar onoráyó jonnotor mazé zai faribálla bóliyoré asán zoriya banai diye. Ar cúhada ókkolor kurbani ókkoloré ARSA edde ar fura Ruáingga koume honó hálotor mazé noforáibo. Yar baade añí añár tamam Ruáingga koumoré hotá yiánor dawot dir, onora nizor fuain ókkolor dilor mazé Arkanor zominor muhábbot foida gorí do, ar onorár fuaindóre Mog bagir zulumottu keéngorí neelibó de, iínor sombonde jozba ókkol foida gorí do, ar onora nizor fuaindóre Arkanor mazé de feçó, táke ARSA loi miliyóre Ruáinggar ducmon Mog bagir loiyóre larái gorí fare fán. Akérotti añí Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog bointo saádde Ruáingga zalem ókkol, tuáñra ziín niki zulum ókkol, zeçé zeçé Ruáingga abad asé, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkab, Mambara wagaira, onora eçé Mog bagiye goré fán zulum ókkol cúru gorí diyó. Mobailor dhak loiyó, gurur dhak loiyó, kitir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkol lor, aró dhoilla bodhoilla bahana banaiyóre mozulum Ruáingga koumor uore zulumoré cúru gorí diyó. Tuáñra gom gorí fúnilo, dini hane honó hálotor mazé tuáñraré maf gorí diya no zaibo. Zodi tuáñra touba taiyeb ói zodi tuáñra uzu rastar mazé no aiyó de óile, tuáñrar loiyóre Mog bagittún aró hótara goríyore tuáñrar sáñte muamala gorá zaibou. Yar baade aññí uo Ruháingga ókkolor loiyóre muháteb, zetará mojbur óiye hoi hoiyóre Mog bagir mazé golor, ar kessú Ruháingga nizor gorzire hásil goríbolla bóliyóre Mog bagir mazé golor. Hóbordar, honó hálotor mazé tuáñralla bóliyóre Mog bagir mazé gólibolla ijazot nái. Agor zodi mojburon Mog bagir mazé gola foredde óileyo, tuáñra honó amon zagar mazé soli zogói, toi tuáñralla háir asé dé. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.